Bienvenue dans un monde magique où chaque histoire prend vie. Leur chanson était un sanctuaire, jusqu'à ce que le silence apprenne à le chanter en retour. Un voleur de mélodies, avec des griffes d'or faux. Il a volé leur musique note par note. C'est ainsi que l'amour chasse, que le courage se cache dans un sac. Comment de petites voix vainquent la plus profonde obscurité. Commençons. Bienvenue, chers auditeurs, dans un conte non pas d'une forêt, mais d'une clairière baignée de soleil. Un endroit où la mélodie vivait, dans un cottage construit à l'intérieur du grand tronc creux d'un saule chuchotant. Là vivait Sonata, une mère oiseau chanteur, et ses 7 oisillons. Leur maison était remplie de sons. Mes notes, mes harmonies. Un jour l'attendait, le jour du voyage au marché. Mes notes, mes harmonies. Je dois voler vers le marché ensoleillé. Tu dois me promettre. Verrouille la serrure de vigne derrière moi. Ouvre-le seulement pour le son de ma chanson. Lyre demanda curieusement. Mais maman, comment saurons-nous que c'est vraiment toi? Le vent peut jouer des tours. Maman répond. Tu sauras. Tu entendras notre chanson familiale de 5 notes et tu verras mes serres. Avec un cœur à la fois plein et palpitant, elle embrassa chaque petite tête avant de s'envoler. Mais une ombre avait observé, pas un loup, mais Grimm. Ils convoitaient leur chaleur, leur douceur. Avec un sourire cruel, il s'enveloppa dans un manteau de feuilles tombées et se glissa jusqu'au grand arbre. Petits oiseaux, ouvrez. Votre mère est rentrée. J'ai des baies sucrées. Lyre répondit. Ce n'est pas son chant. Sa voix est claire. Ce n'est que du bruit. Enragé, Grimm s'éloigna en rampant, mais sa faim était une chose rusée. Il se rendit à l'apothicairerie de la grenouille des marais, un lieu de murmures silencieux et de remèdes troubles, où même l'air sentait la neige, la magie humide et les remèdes oubliés. Grenouille, ma voix est cassée. Donne-moi quelque chose pour l'adoucir ou je ferai taire ton coassement pour toujours. La grenouille sursauta dans le silence humide. Il contient le dernier chant du soleil. Manipule sa lumière avec précaution. Grimm le but, et quand il parla de nouveau. Petite note, mon précieux cœur. Votre chanson, elle est presque juste. Mais vos griffes, elles sont noires comme du charbon oublié. Grimm fixa ses propres griffes sombres. Une fureur plus froide que l'hiver monta en lui. Je deviendrai un fantôme qu'ils inviteront à l'intérieur. Le blaireau leva les yeux de ses poudres vives alors que l'ombre de Grimm remplissait l'entrée du terrier, engloutissant la lumière. Grimm exige. Votre plus fine poussière de chêne de la couleur de l'aube maintenant. Poussière d'un soleil plein recouvre cette vérité jusqu'à ce qu'elle brille d'une lumière dorée morte et que la contrefaçon naisse. Grimm se retourne à nouveau. Dormez, mes chéris, ne pleurez pas. Maintenant, il pense que c'est vrai. La chanson, la lumière dorée, elle est vraiment là. Nous sommes en sécurité. Alors que les autres se dirigeaient vers la porte, la voix de Lyra perça l'air, aiguë de désespoir. « Ne partez pas !» cria-t-elle. C'est un mensonge enveloppé de lumière. Mais son avertissement était déjà englouti par la mélodie même qu'elle redoutait. Grimm les a conduits, non pas vers la sécurité, mais vers les ombres qui attendaient dans sa propre maison. Le concert est terminé. Dans sa maison, il y avait l'étui de la harpe cachant les cordes, la cruche d'eau, les pages du livre d'histoire. Une par une, ses griffes dorées les trouvèrent, les arrachèrent de la harpe, de la cruche et du livre, et les firent disparaître dans le sac sombre. L'œil de Lyra
regardant à travers une profonde fissure dans le cœur de l'arbre. Un léger tremblement dans le tapis où Cadence se cache. L'ombre de Grimm passe sur eux, mais ils ne voient pas, ne bougent pas, ne respirent pas. Le Grimm passe, aveugle à l'œil dans le bois, aveugle au souffle sous le tapis. Pour l'instant, nous sommes encore des secrets. Quand Sonata rentre chez elle, elle a vu Cadence et Lyra tremblant. Il les a pris. L'ombre les a pris. Montre-moi. Maintenant, elle suivait des empreintes. Là, elle rencontre Orson. Sonata? Ta chanson, elle est partie. Qu'ai-je fait en cette nuit sombre? S'il vous plaît, aidez-moi. Je ne sais pas quoi faire. Après que Sonata ait révélé la vérité à Orson, un nouveau chemin s'est ouvert devant eux, qu'ils ont commencé à suivre ensemble. Suivant les anciens sentiers, leur voyage a culminé à l'entrée d'une vaste grotte silencieuse. Un feu féroce et surnaturel brûlait à l'intérieur, et à sa lumière, ils virent la terrible vérité de la contrefaçon. Une soupe de passereau, comme c'est poétique. Sonata ne pouvait que regarder, submergée, tandis que des larmes coulaient sur ses joues à la vue de ses enfants en danger. Ne t'inquiète pas, Sonata. Nous les récupérerons. Je te le promets. Laisse partir les enfants, Grimm. Cela se termine maintenant. Grimm secoua la tête avec un ricanement froid, ses griffes bougeant plus vite, tissant son œuvre sombre avec une urgence frénétique. Avec un éclair de griffes et un cri de défi, le calme se brisa. Il se battait, un tourbillon de désespoir et de fureur. Voyant sa défaite, le courage de Grimm s'effondra. Il se retourna et s'enfuit dans l'obscurité qui l'attendait. Sonata rassembla ses enfants sous ses ailes, chantant leur berceuse, une chanson de pure sécurité. Et la vallée a appris que la garnison la plus forte n'est pas faite de bois ou de vomi. Ils se tournèrent vers la maison sous la lune, marchant non pas dans la peur, mais dans un triomphe calme et doré. Le chemin était le même, mais eux ne l'étaient pas. Ils étaient maintenant entiers, une chanson complète, une famille intacte grâce à Garrison. Garrison, ton courage était l'argile qui a façonné notre sécurité. Quand la peur peignait la nuit en noir, tu étais